O le launga i le suafa o le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amene. Wa maua le matua le launga mai le tusi sa tātou whaitawina. Luka, lona mata upe lua sifuru maratolu. O te fia whaongaina le fwai upu tolu sifuru marafaa. E whai ma matua o le nei launga. O te whaitawina whapea. Lo tama ai. Ia e whaamanga lo ina atu ia te ila tau. Awa ua lātou le iloa le mea ua lātou whai. O se manatu au tu e au ei ma whauwhaunga le nei tai hao. Ua whaupuina whapea. O le atua finangalo whamangalo. O le atua finangalo whamangalo. Taluai o no le nei asto nai. O lo au le manatu. O le atua o whauwhangia. O lea o ape foe vavai ai. E pipi ai. E la lango lea manatu au tu. E ala i le whaatau wa ina. O se tasi le nei o natura. E maa malama mai loa manino ai. Leo whauwhangia o lea tua. O lona finangalo whaamangalo lea. O Samoa maona taratu mai ana mua. Whai mai atu ngā se a mio e tangata. Ma ua whaina eile soifua o nisi tangata. O na tupu ai lea o se taua. E tau i eile tangata a mio leanga. Ngai panga lea. Ngā whaina ai fua. Le lau tele o nisi soifua. Se tasi mea whapea na tupu i le ana mua o Samoa. Le ana lai o na maua se tasi ala ngā upu. Ua mai vai o le tangaloa talu sili ma vai a whai. O lono winga e a sili ma vai a whai ni tu mani a mionga. Ai a whai nai ma mai vai o le tangaloa. A whai ua mai. O lono winga ua le sua mangalo. Ai ua tofo moe mai po ua sua lua. E whapena fo i se upu. E ave i se ngafa ua ofi mai aini tangata ese i to tonu o se ai. Na whapelea ua mai le vai o le ai. Ona ua ofi le ngafa ese po le tangata ese. Ai pe tai pe ama ngalo ma le lei. Na whapelea o lo atu atoa ma o lo o saunga le mu me uma. O le atu matangi e le mawhai o na ave sea. A whape whea o na toe mangano se vai ua mai. E whape whea o na toe maua se vai mangano e sui ai le vai ua mai. E mai le tasi mua whitalainga. O whātoe vainga po o mea ua whawaitu uipu. E iu ina manongi leanga ma manongi alasia. Whapena se vai ua mai. Ai le mangalo. Ma o le fo le whawhita uli. E ao o na sa ese vai mai. Ua whai ma vaitu uipu. Ma ua mafu ai whātoe vainga. Ai sui vai mangalo. Wala vai mangalo. Mai whape whea o na suia. Le manatu mua mua o nei whasoa.
ua whaupuina whapea e mā ngalo ina ua ifo le tangata e mā ngalo ina ua ifo le tangata o le tūle ma le anga ua māsani ai ona teuteu so se vā ua solia ma ua whaaleanga ina eni se mani le anga matu ia whaasifo le tangata anga sala malona ainga ina ia tō mai le whaamanga longa moro lato whaale tonu mo tele nisi fonga ua talia le lei ai o nisi i fonga ua te ena ona tutupu leo taua taifo linga whapena le tū sama sani ai le whena inga tuai nala i ona whatonuina leo singa o taulanga mo ang sala e whatonu mea te tau ona watu e le uang sala ina ia tu watu i leo si taulanga maofu watu i le atua ina ia talia ai mā ngalo le tangata angsa o se tū maseanga na matua leo tele ai profeta le atua talu ai ua whai mā mionga le tangata le whai pea o le anga sala ai wha moe o le avatu fo i leo si taulanga se mea e wha umai si mea ua wha tālonga i vai le manatu o le tangata i lona ala i le wha maanga loin tusa ua whai mauti noa le anga sala ma le manatu wha pea o loo iai me tua iai na ona alu atu lava ma avatu le taulanga mo anga sala ia uma fo isia mea lono winga mua fai ele tua mo tātou titi se maulangi ai lona mamana fai mai le mea na tupu na toa sa ai le atua ma ua sa saa mai le whaasalanga o ngaonga mo le tangata o le ala lea na whaata whea ai le nuo Israelu ma Yuta ai o se vai matu ia fo le nei na manu ai le kalisia kerisiana na mafu ai le toe fuata inga po le reformation ona ua whata wina le au mau oa le lotu po le a le matu ia le anga sala le tangata ai a lava lona tabau ainga e tu tongi ai lana amio ona solo fua lava lea ua le tautanangia ma ua le whaasalai o le unga lea no iai le ifonga le tangata mo sona maanga longa wana ona whaatino ai atangia ai le whaalata i le songi ai le moni wana ona whaima vaainga ai le ai se winga ma ua fua i se sila ma iai le sila whangaati a le atua o le manatu e lua le nei whasoa na to e ifo le atua ina ia mangalo le tangata a whai tātou te toi tō manatu i le waloanga o le whanau mai o le tama na te tui momomoina le ulo le ngata o le ana whataunu wina ia Yesu o le atua lava lea ua na liu tino tangata ua toe o ia ua toe o ia ai le sili ese o le atua ona olona manu i lana fuafuanga ioe ua sila mai le atua ua silinga ona tangia lona mamanu masilinga ona vaaia ona folinga i le tangata na ia whaia i lona whaatusa pa ia ona whaia i le e ia o le mea e sili ona tanguta maofo fongia ua ia ofu loa i folinga ma le natura tangata na ia whaia i le tangata
ina ia fai o ia ma faatusa o le tangata, ina ia toe la vea ina ai lana tangata. O le fesilitele, ai se au whapea ai le tua. Pe leo le toi lingi ifo ea lea, o vai ma ngalo, mo le ola ua tumu I vai mai. Pe leo le toi pau pau ina lea o le tupe ua sala I le fala, ma toi wha matanga o fia ina le matanga, ma le lafu lafu a, ae suia I le lafu le mu, ma le tamau a inga o le ola. Oka oka se matautia ma le ofo ngia o le atua. Ua whaalia I luna finangalo whaamangalo mo le tangata. Ua maliu mo o tātou tangata anga sala. Ua le aisea o ngā o le ifonga le tangata. Ua whaasino mai a Yesu Keriso le ifonga e ta tau e ta lia fo ia le atua. Ua whai o ia mo tātou sui. Ina ua toe inu ia lava, le ipu o ona sa ta tau ona inu mia I tātou na anga sala atu I ate ia. Le winga moni le nā, o lana whitalainga whaola ua avea mā tātou matua. Lau ta mae, ia e whaamanga loi nā atu I ate I lātou. A wā ua lātou le loa le mea ua lātou whaia. Ioe, o le mai loa le tangata, wana whaate wa ina le whai o lona whaamanga, longa malona whaia o le tanga. Wana ia motu le matala langa, sa tauti ngā ai le atua. Le tauti ngā o le atua, e toe le langa I na ai lo na ola masai sai I le angsala. O le atua ua toe ifo, ina ia maangalo le tangata. Au le toe manatu le nei, whaasoa wha le anganga, o le ua maangalo, e sua malie le wha maangalo atu. O le ua maangalo, e sua malie le wha maangalo atu. I le awa o atua Yesu I ona soo. Na ia tu ina atua ia te ila tau le tatalo. E tatau ona whesoo tai atua I lona tamā. Ma o se vaenga o le nei tatalo. O lo ta ua I upu nei. Ia e whaamangalo mai a te I mātou, ia mātou ang sala. E pei o I mātou fōi o na mātou whaamangalo I nātu I a te I lātou. Waanga leanga mai I a te I mātou. O le ata manino o le whinangalo moni o le li o Yesu mo le whanau o le tua. E ao o na whaaso atu e le tangata le whaamangalonga le tua mo lona uso a tangata. E leo se mea le lei. Lo manatu e whaamangalo a wa mionga. Ai e te lei loa o na whaamangalo ni winga o nisi. Wafa ina ai oe. I eile au onga wata ua o le golden rule. Te whapea. Ia e whaia I le isi. E pei ona e manao e whai mai e le isi ia te oe. Ia awha apalangi. Do unto others as you want others to do unto you. O se longo tangi lea whamanatu mai ai a te tā ua. A whaia leo sua malia I a te oe maa ule ola whaamangalo atu I nisi uso a tangata. Pele mafua mai. Ona e leo tā ua ni tangata ua whaamangalo ina. Se langona lea e ono whaapopole ina ai tātou. Matatau ona toe fetu na ai o tātou manatu. Ona e whaia si o ngā o le whiau.
o lo le nei vaenga o le tatalo o le li. E pei ona o ta ua le amatanga o le nei whaasoa wha le anganga. O se tasi le nei o nātura, e whaali ai le o fongia o le tua, o lana whaamanga longa. Ma a whaia le o a fia ai ta ua, ono ua ta le fua atu lea whaamanga longa monisi, o lona winga ua ta umai ai, ta te le o manuia i whainga ofo fongia le tua. E te le ofo lava. Pea e whaita wina, mea ta tasi ua whaia le atua mo e. Pe mai le pese e lua se lau lua se fulma le lima le kalesia. E te ofo pea whaita wai, mea ta tasi ua ia whai mo mea ua whaia e Yesu mo e te ofo tele ai ma whawheta. Ioi, e ta tau ono ta ofo ua whaamanga loina i tātou tangata nga sala ma le ami o leanga. Ai se ai te le whaofo ai hau i lo whaamanga loina. Oni au mea se na whai atu i ate oe. Ai se iau whaofo foi oe. I lo whaamanga lo atu. Oni au whaale tonu mai ate atu. Ioe. Lau soe. Wa sua malia tele i le larolangi, le fe tau iai, ma le fe morita. Ai asa ta matau, i lo tātou li i whaola. Mai a ia, lo tama e, ia e whaamanga lui nātu, ia te i lātou, wā ua lātou le loa, le mea ua lātou whai. Samoa, la inga leo le tua o le kale sia pa ia ua whamanga luina e keriso o a mai lo soifua whamanga lo atu po o sua malia i upu a le aini ona tino nanga ngana Yesu keriso lo tato li faola masa ia whapea o na whai. A lea o tātou mangalo ma whaola inai. Lona maliu puapua ngā, ma lona toi tū manu malo. O le ata manino le nā, o le whaamanga longa le atua. Ia tū mau, ia te ia, lona lava vi inga, e whaavavau lava. Amen.